សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរប្រិមត្តទាំងឡាយជាទីមេត្រីកម្មវិធីផ្សាយជាភាសាខ្មែរនៃស្ថានីយ៍វិទ្យុទូរទស្សន៍ខេត្តនានាពេលនេះយើងខ្ញុំសូមគោរពនឹងអញ្ជើញមកបងប្អូនជម្រាបជាតិរួមតាមដំណានកម្មវិធីមានដូចតទៅជាបឋមនេះកម្មវិធីគមិតិការព័ត៌មានគណៈអចិន្ត្រៃយ៍នៃក្រុមប្រឹក្សាប្រជាជនខេត្តត្រួតពិនិត្យសកម្មភាពអាជីវកម្មរ៉េនៅស្រុកចំថាញ់វេទិកាធុរកិច្ចនឹងច្បាប់ឆ្នាំ2022មកពីបួនយុវជនតេណិនភ្ញ
đốt tòa tự. ទស្សនវិជ្ជាថ្ងៃទី3នៅព្រឹកថ្ងៃទី9ខែតុលាក្រុមត្រួតពិនិត្យនៃគណៈអចិន្ត្រៃយ៍ក្រុមប្រឹក្សាប្រជាជនខេត្តដឹកនាំដោយលោកស្រីងឿងធីសុនហឿងសមាជិកគណៈអចិន្ត្រៃយ៍នៃគណៈកម្មាធិការបកខេត្តប្រធានគណៈឃោសនាអប់រំនៃគណៈកម្មាធិការបកខេត្តប្រធានគណៈវប្បធម៌និងសង្គមនៃក្រុមប្រឹក្សាប្រជាជនខេត្តបានចុះត្រួតពិនិត្យតំបន់រុករករ៉ែមួយចំនួននៅស្រុកចៅថាញ់អញ្ជើញចូលរួមមានក្រុមសង្កេតមានលោកងឿងថាន់តំ
ក្រុមប្រឹក្សាប្រជាជនខេត្តក្រុមការងារបានចុះត្រួតពិនិត្យការដ្ឋាននៅទីតាំងរុករករ៉ៃមួយចំនួននៅស្រុកចៅថាន់ដើម្បីកត់សម្គាល់ស្ថានភាពអាជីវកម្មរ៉ៃដែលនៅតែមានអាជ្ញាប័ណ្ណធ្វើអាជីវកម្មក៏ដូចជាការគោរពតាមបទបញ្ញត្តិនិងនីតិវិធីនៃការបិទអណ្ដូងរ៉ៃស្ដារបរិស្ថានឡើងវិញក្នុងអំឡុងពេលបិទអណ្ដូងរ៉ៃចំពោះបណ្ដាអាជ្ញាប័ណ្ណរុករករ៉ៃដែលផុតកំណត់ធ្វើអាជីវកម្ម ដំណាងគណៈកម្មាធិការប្រជាជនស្រុកចៅថាន់បានឆ្លើយបកស្រាយអំពីបញ្ហាដែលតំណាងលើកឡើងក៏ដូចជាបានលើកឡើងពីការលំបាកក្នុងការគ្រប់គ្រងរន្ធអំពីការធ្វើអាជីវកម្មរ៉ែនៅក្នុងមូលដ្ឋានទស្សនិកជនទាំងឡាយជាទីមេត្រីនៅព្រឹកថ្ងៃទី9ខែតុលាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីលេថាន់ឡុងប្រធានក្រុមប្រឹក្សាសម្របសម្រួលផ្សព្វផ្សាយអប់រំច្បាប់ប្រចាំបានដឹកនាំវេទិកាធុរកិច្ចនិងច្បាប់ឆ្នាំ2022 អញ្ជើញចូលរួមវេទិកាណមមណ្ដាយខេត្តទេនិនមានលោកងឿងហុងថាន់អនុប្រធានអចិន្ត្រៃយ៍គណៈកម្មាធិការប្រជាជនខេត្តជាមួយប្រធានបទរួមគ្នាដោះស្រាយការជាប់គាំងខាងផ្លូវច្បាប់បង្កើតបរិយាកាសធុរកិច្ចនិងវិនិយោគប្រកបដោយភាពងាយស្រួលសម្រាប់ធុរកិច្ចវេទិកានេះបានចែករំលែកជាពីរវគ្គពិភាក្សាជុំវិញលើប្រធានបទសំខាន់ចំនួន2បណ្ដាការទាក់ទិនផ្លូវច្បាប់អំពីនីតិវិធីសម្រាប់គម្រោងវិនិយោគដែលមានប្រើប្រាស់ដីធ្លីនិងដំណោះ
ដែលបានចេញចំពោះអាជីវកម្មនៅលើមូលដ្ឋាននោះបណ្ដាក្រសួងនិងវិស័យបានដាក់ចេញរបាយការណ៍ពិនិត្យលើការដោះស្រាយបញ្ហាផ្លូវច្បាប់ដែលបានលើកឡើងដោយអាជីវកម្ម ទស្សនិកជនថ្ងៃទី3នៅព្រឹកថ្ងៃទី10ខែតុលានៅសាលប្រជុំគណៈកម្មាធិការបកខេតេនិនបានប្រព្រឹត្តឡើងសម័យប្រជុំពេញសិទ្ធិនៃមហាសន្និបាតតំណាងសហភាពយុវជនវៀតណាមខេតេនិនលើកទី8អនុជនពីព័ន្ធ22ពីព័ន្ធ22អញ្ជើញចូលរួមមានលោកងឿងទឹងលំលេខាមជ្ឈិមសម្ព័ន្ធយុវជនអនុប្រធានសម្ព័ន្ធយុវជនវៀតណាមលោកហ្វាំហុងថៃលេខាអចិន្ត្រៃយ៍នៃគណៈកម្មាធិការបកខេតប្រធានតំណាងរដ្ឋសភាខេតតេនិន នៅក្នុងមហាសន្និបាតបណ្ដាតំណាងបានពិភាក្សានិងអនុម័តលើខ្លឹមសារសំខាន់ៗដែលផ្ដោតលើការពង្រីកសាមគ្គីភាពនិងការទាក់ទាញយុវជនជាពិសេសយុវជនកម្មករមហាសន្និបាតបានដាក់ចេញគោលដៅជាមូលដ្ឋានចំនួន10សម្រាប់អនុឆ្នាំ2026-2027ដែលផ្ដោតលើភារកិច្ចសំខាន់ចំនួន2គឺចលនាខ្ញុំស្រឡាញ់មិត្តភូមិរបស់ខ្ញុំនិងកម្មវិធីកសាងសហភាពយុវជនវៀតណាមដ៏រឹងមាំ គណៈកម្មាធិការសហភាពយុវជនវៀតណាមខេត្តតានិនអាណត្តិពី2024បានពិភាក្សារួមមានសមាជិកចំនួន31រូបបងស្រីនិធីជុកម៉ៃត្រូវបានទុកចិត្តបោះឆ្នោតជ្រើសរើសជាប្រធានសហភាពយុវជនវៀតណាមខេត្តតានិនលើកទី8អាណត្តិពី2024-2029ទន្ទឹមនឹងនោះគណៈកម្មាធិការអធិការកិច្ចនៃគណៈកម្មាធិការសមាគមដែលមានសមាជិកចំនួន5រូបនិងគណៈប្រតិភូមិចូលរួមមហាសន្និបាតទូទាំងប្រទេសលើកទី9នៃសហ សហភាពយុវជនវៀតណាមរួមមាន9តំណាងពេញសិននិងពីរតំណាងបំរងក៏បានប្រជុំពិគ្រោះក្នុងឱកាសនេះគណៈកម្មាធិការមជ្ឈិមសមាគមប្រធានគណៈកម្មាធិការប្រជាជនខេត្តនិងគណៈកម្មាធិការសហភាពយុវជនវៀតណាមបានលើកសរសើរសមូហភាពឆ្នាំកម្មាភិបាលសមាគមសមាជិកសមាគមនិងយុវជនក្នុងវិស័យផ្សេងៗនៃការងារសមាគមនិងចលនាយុវជនអាណត្តិឆ្នាំ2019-2029
ទស្សនិកជនទាំងឡាយជាទីមេត្រីកាលពីថ្ងៃទី9ខែតុលាលោកហ្វាំងសុនធីអនុប្រធានគណៈឃោសនាអប្រមជ្ឈិមប្រធានក្រុមអធិការកិច្ចនៃគណៈកម្មាធិការដឹកនាំមជ្ឈិមការអនុវត្តចលនាប្រជាជនទាំងមូលការពារសន្តិសុខជាតិបានជួបពិភាក្សាការងារជាមួយគណៈដឹកនាំបង្ការទប់ស្កាត់និងបង្ក្រាបឧក្រិដ្ឋកម្មអំពើអបាយមុខក្នុងសង្គមនិងការកសាងចលនាប្រជាជនទាំងមូលដើម្បីការពារសន្តិសុខជាតិនៅខេត្តទាំងនេះ ហាកថាគណៈដឹកនាំ133និងលទ្ធផលនៃការអនុវត្តកម្មវិធីសហការទី7ឆ្នាំ2023រវាងក្រសួងនគរបាលនិងគណៈកម្មាធិការមជ្ឈិមរណសិរីមាតុភូមិវៀតណាមនិងអង្គការសមាជិកស្ដីពីការជំរុញការចលនាប្រជាជនទាំងមូលការពារសន្តិសុខជាតិក្នុងស្ថានភាពថ្មីនៅក្នុងដំណាក់កាលឆ្នាំ2023-2033 ធ្វើការជាមួយគណៈប្រតិភូគឺលោកមានហំថាន់សមាជិកគណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍បាក់ខេតអនុប្រធានអចិន្ត្រៃយ៍គណៈកម្មាធិការប្រជាជនខេត្តប្រធានគណៈដឹកនាំ138ខេត្តលោកហ្វាងសុនធីអនុប្រធានគណៈឃោសនាអប្រមជ្ឈិមប្រធានក្រុមអធិការកិច្ចនៃគណៈដឹកនាំអនុវត្តចលនាប្រជាជនការពារសន្តិសុខជាតិ គណៈកម្មាធិការមជ្ឈិមបន្តលើកកម្ពស់កិច្ចសហការមជ្ឈិមបន្តលើកកម្ពស់កិច្ចសហការក្នុងការទទួលព័ត៌មានរាយការណ៍បរិយាឧក្រិដ្ឋកម្មរបស់ប្រជាជនកម្លាំងនគរបាលសហការយ៉ាងជិតស្និទ្ធជាមួយរណសិរីមិត្តភូមិនិងអង្គការសមាជិកដើម្បីធ្វើសេនាធិការទាន់ពេលជូនដល់គណៈកម្មាធិការបកនិងអាជ្ញាធរគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់ត្រូវចេញនូវវិធានការធានាសន្តិសុខជនបទនិងដោះស្រាយប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនៅរាល់ករណីបណ្ដឹង នឹងការប្រមូលផ្ដុំគ្នារបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅលើភូមិសាស្ត្រមិនទុកឲ្យកើតមានភាពស្មុគស្មាញអំពីអសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់ផ្សារភ្ជាប់យ៉ាងជិតស្និទ្ធជាមួយចលនាប្រជាជនទាំងមូលការពារសន្តិសុខជាតិជាមួយនឹងចលនាប្រឡងប្រណាំងស្នេហាជាតិផ្សេងទៀត ទស្សនិកជនទាំងឡាយជាទីមេត្រីនៅពេលថ្មីៗនេះមន្ទីរពេទ្យពហុព្យាបាលហុងហឹងបានអនុវត្តបច្ចេកទេសការធ្វើការ កសោលវិច័យសុដុនដែលជួយដោយបឺតអខ្យល់ក្រុមការណែនាំឆ្លោះអេកូហើយមន្ទីរពេទ្យក៏បានអនុវត្តវិធីសាស្ត្រនេះក្នុងការព្យាបាលអ្នកជំងឺផងដែរការធ្វើកសោលវិច័យសុដុនដោយជំនួយបឺតអខ្យល់ក្រុមការណែនាំឆ្លោះអេកូគឺជាបច្ចេកទេសទំនើបដែលដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យនិងព្យាបាលជំងឺក្រៅពីដោះជាមួយគុណសម្បត្តិគឺទន់ទ្រានជល់ ដោយមានអត្ថប្រយោជន៍ជាឧបបរិមាណដែលអនុញ្ញាតឲ្យចាក់មជ្ឈុលតែមួយដងអាចយកសំណាក់មួយចំនួនធំជួយឲ្យកាត់បន្ថយចំនួនក្នុងការធ្វើកុសលវិនិច្ឆ័យនិងកំណត់យ៉ាងត្រឹមត្រូវនៅដំណាក់កាលនៃជំងឺ ថ្មីៗនេះមន្ទីរពេទ្យព្យាបាលអ្នកជំងឺ CTS អាយុ26ឆ្នាំតាមរយៈការពិនិត្យដំបូងនិងលទ្ធផលពិនិត្យសម្រង់បានរកឃើញថាអ្នកស្រី S មានដំសាច់ក្នុងសុដិនដើម្បីពិនិត្យមើលស្ថានភាពដំសាច់ឲ្យកាន់តែច្បាស់អ្នកឯកទេសបានចេញវិច្ឆ័យបញ្ជាឲ្យធ្វើកោសលវិច័យសុដិនដោយជំនួយដោយបឺតអុកសលក្រុមការណែនាំឆ្លោះអេកូ ជាមួយនឹងអត្ថប្រយោជន៍នៃនីតិវិធីរហ័សមិនចាំបាច់វះកាន់គ្មានស្លាកស្នាមក្រពះវះកាន់អ្នកជំងឺមិនចាំបាច់សម្រាប់ព្យាបាលនៅមន្ទីរពេទ្យអត្រាផលវិបាកទាបនិងគ្រប់គ្រងដល់ការធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យនិងការព្យាបាលមុននៃដំបងស្រាលវិធីសាស្ត្រនេះនឹងក្លាយជាជម្រើសដ៏ប្រសើរបំផុតសម្រាប់អ្នកជំងឺជាច្រើនក្នុងការពិនិត្យនិងព្យាបាលដំសៃសុដិននៅទីនោះជំនួសឲ្យការធ្វើនៅបណ្ដាមន្ទីរពេទ្យនៅទីក្រុងហូជីមិញ ទស្សនិកជនទាំងឡាយជាទីមេត្រីមហាសន្និបាតសហភាពយុវជនវៀតណាមខេត្តទេនិនលើកទី8អាណត្តិឆ្នាំ2024-2029គឺជាឱកាសសម្រាប់សមាជិកយុវជនទេនិនក្រឡេកមើលដំណើរអតីតកាលនិងការរៀបចំផែនការថ្មីសម្រាប់អនាគតជាមួយនឹងស្មារតីឈានមុខនិងច្នៃប្រឌិតបណ្ដាតំណាងវ័យក្មេងបានចែករំលែកនិងបង្ហាញពីគំនិតនិងអារម្មណ៍របស់ពួកគេចំពោះមហាសន្និបាត ប្រធានបទនៃមហាសន្និបាតយុវជនទេនិនសេចក្តីប្រាថ្នាដើម្បីឈានទៅឆ្ងាយមិនត្រឹមតែលើកដំកើងកម្លាំងវ័យក្មេងប៉ុណ្ណោះទេថែមទាំងបង្កើតឱកាសសម្រាប់យុវជនបង្ហាញនូវសេចក្តីប្រាថ្នានិងបំណងចង់រួមចំណែកអភិវឌ្ឍមាតុភូមិផងដែរ
Đại hội mong là đại hội sẽ tiếp tục có thêm nhiều hoạt động. Sân khâm thá sàn nệ bán nâng bàn tỏ miền sạc cầm hợp hiệp bằng tham tín đâm mấy bầm bẹp bầm bón dù vừa chân nơi chùm nín nơ phở cá khăn nông sạc máy ổ xả cắn buôn trị xốn hói nơi bê khẳng mốc khi nhóm sân khâm thá mùa hà sàn nệ bán nâng bàn tỏ dù chật tục đá lờ ca nghiền nơi dù bái nâng sạc tệ á rắm chúi dù vừa chân áp hiệp vọt chăm tớ tâm tâm nâng nó lật tật chất ôi dụng vị chân chấp đâm ở chiều vừa cắm nâng miên cầm nết đuổi đám chỉ chán khăn nông ca áp hiệu vật sự thật cánh có đôi chía cho rùm chậm nái khăn nông ca áp hiệu vật sự thật cánh chết mệt tập húng nâng tật đầy thanh niên khởi nghiệp và có nhiều sáng kiến nhằm phát triển kinh tế cũng như là đóng góp cho sự phát triển của quê hương và đất nước. Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tận tay nâng nhiệm kỳ mới sẽ Smart Cung xã Hiệp Viện Việt Chân Việt Nam khai tân ấn Krum Bung Tha Anat Thamay nâng tổ ban trục cháy cần tại chợ Bà Thành Tiến miễn cam vị thế đầm nọ sái đã đã tránh xâm nhập dụng vị chân nâng dụng vị chân chiết thiệt tính khả nông mùa là thành khái miễn sạc cam mọc hiếp nâng cam vị thế đầm mời lời cầm bộ chùm niên digital nâng chùm niên phía xa bò rà tế xâm nhập dụng vị chân cho rùm chìa mùi nâng bạch chế vị tạch chia phạp đồ digital gia nhập vào công nghệ thời đại số để phát triển quê hương Tây Ninh ngày càng vững mạnh. Thì thông qua đại hội em cũng mong muốn là từ đại hội em tâm ra dạng mùa hà sân địa bàn đi nhóm có sẵn khẩm thá mà cũng nâng chúi nâng rịp trăm cầm vị thi chỉ tràn tiết xâm rập chân bị cá khăn nông khlập rồi bọc luôn có đôi chí khăn nông khlâm mong con ở cá cần để tránh xâm rập xạ cầm mập hiếp đâm bấy thua ói chân bị cá ai cho đầm nà cá bán hai ai miên ả rong vị thi xạ hạ cần phím đôi chân nè ai thua xâm hà rồi nạc cắn tờ khăn nông xạ cũng lặng vĩnh tám rợp biếp đồ rừng muốn hai cọc lắng đâm bấy đào tránh bì trọ thuyết đâm bấy bằng to chỉ vươn rồi bọc bụ kê nâng xâm rách đầy sự bấn rồi bọc bụ kê thay mặt đại khung mùa hạ sân địa bán bông sậy nguyễn thị trúc máy prathien sahapip yu vichun việt nam khai tân ấn anat ti pram pi anat pi pon da pram bún pi pom mập hi bún ban sập mặt đại yu bán nâng sân nhà anh vật cầm nến từ chia cầm rốn phải càng nghĩa chết lẽ nâng phe cái đâm bay chuối cho là na yu vichun căn tay rít chầm ran đối với những cái chúng tôi cùng nên à rong co đôi chia đầm rời cá ra bò sa mạc chết nâng dụng vị trình này khái dưỡng sa mạc chết nên cái nạp mà tất cả học hòa thầm ấy nâng bằng cách phê ra kết trị lẽ đá xâm rúng xâm rập một lần tháng nâng ông cập hiệp này mùi này mùi hát cầm nọt vía tờ khăn nâng phần ca này mùi này mùi á nó vô bà gọp đó bà sợ tập hiếp nâng phê ra kết cả nghe bà rồi chăm chăm ra bò sa mạc cúng có đôi chia khăn nâng phê ra kết à nạp thầm ấy bằng đài cái đây sân khấm nâng cái đây sở máy đại bản đại chính mình trăm tài chi chùm nứa rồi bỏ dụng vị chân chùm non cao bằng nợ tế bằng tay có chi cái đây sân khấm xâm rập ảnh à cốt đọc lưu sáng xâm rập mệt tập hôm tài nến phòng đài bí mùa hà sân đại bản ní công nực này bảo đánh nâng công nực đụt đám nâng trợ bản xâm ránh rung chùm này khăn nông ca có sang tài nến ở căn tài áp hì vô rít chùm ràn tôi xin kỳ chôn đăng lại chị tìm trái thách nơi công bộ bảo mô rồi bắt xếp bảo mô Phnom Baden miễn cầm buộc buộc nơi đồng bọn phía ác nế đó thâm lưu vương lưu vời. Chỉ cần lãnh đã thăm một bộ kháng vị nhiên này thàn số nâng phán đầy móc bằng chỗ khỉa. Ní có chỉ cần lãnh đã kinh nạc mẹ cả rịp chậm ăn trả chết nơi tế vì xác bố chía rồi bóng ăn cả xa hạ bỏ chí chết chứ rớt rớt chỉ cố đào xâm rắp bị thị bấn vì xác bố chía trên năm bí bốn mà phí bàm. Bị phía xã âm phí tí tăng này bị thị bần vì xã bố chế trên năm bí bồn mà phí prắm, xe mà chắc này kênh nhạc cảm mát tí cá, ơn trả chết này ơn ca xã bố chế chết, tốt tốt bần tốt bị thị bần vì xã bố chế, miền ca phía bảo giang khẳng, đà nơ bảo tế Việt Nam, miền phân nông bị xe mùi, đôi chì phân nông bà đèn. Phân nông bà đèn, rùm lực âm phí phân nông đã chấp tiện tổng nướng ní mệt xa nhà, này bệnh bật tật xa xa ná khăn ông bị phục lốp. Rúm chỉ môi nâng rương rào âm phí chí vết nâng đồng nào cá này ca prín bà đào rợ bạc bệnh bột đại lẽ bệnh đại trực cùn bệnh bệnh đất bà thiên kênh nạc mạng tí ca ăn trả chết vì xã bố chí này ăn ca xã bà chí chết bàn thơ ở thập thị bài thá nỉ chí cần lệnh đau cầm rò mũi khăn nông lốp đại miên ca rùm xóm khí nế bênh lệnh rô viên phiếp khang vị nhiên nâng bị phục bật nỉ cứ sạp tam bà thiên ạ bọt này bà tạ cá sức cơ đồng rộng này, nâng cả đã bằng chỗ khí đâm bây dịch đầy thay thân ổ, rồi bỏ ông bảo thiến, bạc nhà bệnh phụt sạch ná, đâm bây xoan tiệp hiệp bị phục lốp, nâng cả áp hiệu vật bảo cọp đầy chế rạp hiệp.
Đối với này hãy, Phnom Ba Đen cứ chia thấp bốn đoàn miền đầm lấy, hay nâng khai chia chung lệch xâm khẳng nây bất tất cả vị xã Bồ Chía, nơi chân nằm bị bọn mà phí bám tiền mùl. Vị xã Bồ Chía chân nằm bị bọn mà phí bám, nâng bật bật tớ chấp bị thang ngay tiếp bà mũi đọt thang ngay tiếp bà mấy khẻ ụ xã phía chân nằm bị bọn mà phí bám. Tạm ca rầm bằng tốc, bất tất xa xa nạ kì chôn tiền khả nóng nâng kà bà tế rộp bà nế, nâng mọc tù xa ná. Nâng cót xa xa đó tì cần lén vô bật thọ bởi bất tà xa xa ná, đó rô rô vớt nơi Phnom Ba Đen, khăn ông ảo cả bị thị bọn đó xâm khăn mũi rô bọ bởi bất tà xa ná. Rô bọ bởi bất tà xa ná bị phục lộ. Tôi xin kỳ chuẩn tăng lại cho tìm trầy nơi bực ngay tìm bọn khai tàu lá, nơi mừng tì vô bật thọ cây lá nâng tê xa cho khai tên nền, bán xa cả chư mũi, nì dô cả thàn vô bật thọ chân chiệt, cơm cổ xuống vô bật thọ cây lá nâng tê xa cho. Rịp chọn việc vật vớn sẽ bị cả áp phí rếp. Sắp xài xe lập bạc xâm đầy bởi chìa bấy, rù miến, châm riêng bởi chìa bấy, rộ băm bởi chìa bấy, nâng đoàn trái bởi chìa bấy, rộ bọc cơm chôn chết khmé, rùm chìa môi nâng cả áp phí vót vì xài tê xa chó khăn ông khách tây nền. Nâng rời dạp bê bấy tháng ngày này về vực vườn sẽ khá cám, nâng ổ tư xin ním ông bì bật thịnh đạp bọn châm nôn bún rù miến, côl cá nâng côl mẹ cá rộ bọc bác. Cô nội dung bài cho bác bà bỏ rốt đầy bì vật bà thóa nâng vật bà thóa chiến. Cần nốt ảnh tạ xin nhanh sẽ lập bạc xâm đáng chung chết khám ái nâng khát tình ảnh. Bắt bay nấy nâng cạp lập đố. Vì thị xác áp phía rẽ nâng lực đồng cấn đồng lại sẽ lập bạc xâm đáng rồi bỏ chung chết khám ái nâng dụng sạc mây thâm ấy. Biết bón nâng cả áp phía vật thị xí chó. Cả áp phía vật sẽ tự cậy vật bà thóa sẵn cốm lực cầm vô chi bà phía chung chết khám ái nâng khát tình ảnh. Sao nạp phía bà chạp bón nâng đồng nọt xài. Tạm rồi dạy thân nạ vực vớn, miễn cô là bom non cò sáng, nâng thua chi vực cầm bảo phê tế sĩ cho bí xe. Sắp tám lệ khả nạ vào bà thò xa hạ cúng, áp phê rẽ nâng lực đồng cáng đồng lấy này châm riêng bà chìa bấy, rồi bằng bà chìa bấy, nâng ơn trái bà chìa bấy, rồi bà chung chết phía tế. Ở khai chi vào bà thò bí xe, phát tập hóa tế sĩ cho, rùm châm nay châm riêng cả áp phê vô sĩ tích cách vào bà thò nâng sẵn cúng rồi bọc khá tên nền. Tôi xin kỳ chuẩn đăng lại chi tiết mì trầy bằng phó công nịch đọc tiệt bởi tiệt gặp hoán 37 mà máy rương phá lợi bằng cách là vĩnh nơi lùm hó nâng chỉ vượt bởi trăm tháng ngày rồi bắt cửu xa Hà Nội nơi khả năng tốt xa vọt tì xam sấp nơi tốt xa vọt tì trong còi chia môi nâng cả riêng chóm tại mùi cốt nơi cả tăng bí bỏ nơi tốt xa ná ai xa rằm mai khởi chia bí xét bì rộ bíp đại cửu xa Hà Nội vọt tà nạc cần đá phá lất nâng chung đồ ở sát bổ rán nấu bề nụ. Chạ về tất cả chia môi nâng bạch chạy cả tế, rõm bài bà bây ní, rùm xóm chia môi nâng xâm lến, nâng bình lử, phiệp dẫn, rướng tì cà rồng háng, bàn nôm tuốt xin kì chuẩn, trò lọp tử, á đất tất cả rõ bà bà chuẩn Hà Nội, khi nông tuốt xa vọt chi năm 1430, nây xa tà vọt tì trong cỏi. Tuần tâm nâng nụ, tuốt xin kì chuẩn, có ai chụp bà tía nâu phiếp tùm nớp, nâng phiếp chạy trái rõ bà bà chuẩn Hà Nội, khi nông ác cặp kê đầy giá rõ bà bù kế, tam rõ dạ rụp phiếp, nây cử xá, đạt phá lất, nâng lúc ổ sất bồ ràn. Nâng trao bàn thay đại xá, nâng áp phía rĩa nơi chân nắm khang mộc. Ca xâm đại nhờ dạy bề xâm sập bà mùi nè tì ban bằng hành bì trung bất nơi plơ bò rán rít thờ nì Hà Nội chùm nôn xâm sập bà mùi. Hai bà đàm bì tì nụ, ban sắp xài phiếp xa xạt vô bà thò bà bê ní, sắp xài rụp phiếp bà chì chuẩn, nâng bà tê Việt Nam, tợ đọt bà nhiều, tê xì cho nạc nông sắp, nâng kra bà tê. Chúng tôi mong muốn là sẽ lan tỏa được đến nhiều hơn nữa đối với các khán ông ca áp phê rẽ vô bà thò rô bấy nâng chi bì xét rừng xe bà cắm plơ nâng plơ bát bổ rán nà lơ plơ làng ổng ca rịp trăm cân lanh tăng bì bó nâng đâm nở tuốt xe này phiếp chứa mũi bà thiên ở bót rừng tì cà rồng háng mân trâm tẻ tiện tiên bà chì chuẩn nâng phí nhiêu tê cho một tuốt xe nà đâm bay sinh chân kết âm pi xâm rõ bổ ràn Hà Nội bởi nọ tế thêm tiền nôm móc mà nụ bình vấy cần đá móc Hà Nội miên cùng nợ xì chìm rờ thêm tiệt âm pi vô bà thòa phoảng đá nâng bà vật tật xa nấy tí cà rồng chả. Tôi xin kính chào tất cả các thính giả, các vị thính giả chia phía sau khán đài xin vui chúc tất cả các thính giả ngày nay, xin mời chào trân trọng bên này, xin thay lời ông cún chung buổi phái mật, đại chúng này về dục chặt tục đã, xin rap niềm nhóm, những người riêng các vị thính giả bên này, xin chào rập đi đón mời trai, những xin sơn gia chụp với những các vị thính giả lớn cao tiệt, xin chào rập đi.